Je disais qu'on a fini de passer les écritures. Si vous allez dans catégorie, donc, vous voyez, on a fini. Quand on est dans la catégorie, automatiquement, le livre de caisse est bien tenu. Voilà, les recettes sont complétées automatiquement, les dépenses ainsi que les soldes n'est pas à chercher. Voilà, si vous allez maintenant dans compte, vous pouvez voir. Ça, c'est les recettes, total dépenses. Total recette, total dépenses. Voilà, et les soldes est là. Voilà, c'est comme ça qu'on peut tenir les livres de caisse sur pendant la comptabilité d'une manière automatisée. Les soldes est calculé. Alors, tout ce qu'on a à faire maintenant, c'est importer en comptabilité ce qu'on a fait ici. À la comptabilité, dépenses, recettes, comptabilité à partir d'où? Comment importer cela? Là, on avait déjà enregistré, on actualise l'enregistrement. Alors, vous vous rappelez qu'on n'avait pas fini d'ajouter ces comptes ici dans notre comptabilité. Il faut que les comptes soient là, sinon il y aura des petits messages d'erreur. Et vérifier aussi la date. Voilà, je clique là-bas pour basculer. C'était ici. Moulongo est créé, Makengo est créé. Maintenant, il faut aller dans les créanciers. Vous ajoutez une ligne ou deux. Alors, 41 002. Après, les fournisseurs émis. Regardez maintenant, c'est quel fournisseur? C'était la SNEL. C'est la SNEL. Il faut toujours comparer le nombre de zéros pour qu'il n'y ait pas de problème. Oui, j'ai 4201, c'est Uchudi. Voilà, on crée. Alors, ce que je tente de faire, c'est vérifier si j'ai ajouté tous les comptes dans la liste, le plan de compte. Voilà, j'ai créé Makengo, Mulungu, j'ai créé Snell, station, mais 42.1, lui existe déjà. 42.1, c'est déjà, c'est existe déjà. C'est personnel avant c'est à compte. Donc, point d'inquiétude sur ce point. Voilà. Alors, tout ce qu'on a à faire à présent, c'est importer en comptabilité. C'est ça notre fichier qu'on avait importé, le plan de compte. Alors, dans l'écriture, il n'y a rien. Dans ouverture, il n'y a rien aussi comme ouverture. On peut toujours effacer encore. Alors, tout ce qu'on a à faire, c'est importer en comptabilité. Vous allez dans l'écriture. Une fois que le fichier est ouvert, vous allez importer maintenant en allant dans Action. Pour ceux qui utilisent Banana 9, ceci correspond à compte A2 et rapport correspond à compte A1. Alors, rien n'a vraiment changé. C'est juste l'appellation de ces deux menus-là. Alors, vous allez dans, on ne va pas prendre cette fois-ci registre des actifs comme dans l'exercice précédent. Nous allons prendre, importer le Cash Manager. Donc, mouvement Cash Manager. C'est ce qu'on va prendre. Et là, on va parcourir pour chercher le fichier la Cash Manager. Je rappelle qu'on l'a déjà enregistré. On l'avait enregistré comment? Cash Manager 2, je crois. Exercice. SIP. On va monter un peu. Voilà, il est là. C'est ici. On l'importe. On clique sur OK. Alors ici, numéro des comptes documents, c'est pas important. VIC. Voilà. Ici, c'est jusqu'au 30 pour clôturer la caisse du 30 au 29. Donc, on a pris les dates qu'il faut. On peut laisser comme ça. On peut laisser. Voilà. Mensuel, c'est pour le mois de mars. Donc, ainsi de suite. Cliquez sur OK. Et voilà le fichier. Donc, on a importé. Ce que nous venons de faire, on appelle ça l'importation en comptabilité. On a importé en comptabilité. Voilà, ça a importé. Vous voyez, il n'y a pas de soulignement en rouge, c'est que tout est bien passé. Voilà, donc quand vous créez les livres de caisse, c'est bien, mais à la fin, il faut toujours importer en comptabilité pour maintenant continuer la suite. À partir d'ici, vous pouvez générer des factures, vous pouvez faire tout ce que vous voulez. Voilà,
à l'importation en comptabilité. Ces 3 premières lignes, si vous les effacez, il n'y a aucun problème. Voilà, c'est bon. Vous enregistrez aussi ces fichiers, mais avant toute chose, il faut vérifier si vous avez modifié l'identité. Il faut toujours modifier et tout. Voilà, c'était déjà fait. Et après cela, pour nos amis candidats finalistes de l'examen d'État, il faut maintenant imprimer. Quand vous imprimez, donc vous devez imprimer, vous pouvez imprimer d'abord ça, les écritures ici, vous imprimez ça. Il faut imprimer. Aperçu avant impression, vous imprimez ça. Bien sûr, vous n'oubliez pas de cocher tout ce qui est accroché et tout. Voilà. Cocher, enlever les sauts des pages, mettre des quadrillages, ainsi de suite. C'est fait. Mais aussi et surtout, il ne faut pas oublier d'imprimer tout ce que vous avez fait parce que on va corriger, c'est le fichier lui-même. Donc tout ça, vous imprimez d'abord ça, état de compte. Vous imprimez également dans catégorie. On va voir la configuration. Bien sûr, vous allez dans aperçu, avant impression. Écriture également, vous imprimez. Voilà. Comme d'habitude, il faut ajouter des quadrillages. Vous imprimez tout ça. Vous lancez l'impression. Merci bien. C'est la fin de cette deuxième série d'exercices sur les livres des caisses. Prochainement, nous passerons à la facturation, journal de balance et autre chose. Merci.